bazalwane balenzethulo zethu zamukele uNkulunkulu Baba uSomandla. Inkosi akwamukele ngesihle iminikelo yethu sengathi ungayicebisa ukuze sigcine sithole usindiso kuwe sicela ngoKristu inkosi yethu. Inkosi ayibe nami. Hambisani inhliziyo zenu. Masibonge inkosi uNkulunkulu wethu. Baba usezulwini ngempela kufanele ukuba sibonge sikudumise ngoba nguwe wedwa uNkulunkulu ophilayo weqiniso. Selokhu kwathini futhi bephakade kulokhu kwahlala ekhanyeni okunayiwa nguwe wedwa usokulunga nguwe umthombo wokuphila nguwe wenza izinto zonke ukuze ubusise izindaba zakho usijabulise zonke ngokukwazi ngokukhanya kwakho nalokho ngamavili ezingelosi ami phambi kwakho ekuqhatha usuku nemini esikholisa ngobuhle bakho ekudumisa engaphezi nathi-ke sisihlanganisa nawo ngomlomo wethu zonke izindaba ezikhona zibukela ubukhosi bakho ziyakukhusa ngenjabulo sithi
uze usikhumbule nathi sonke sihlangene lapha phambi kwakho. Uyazi ukuthi kungakanani ukuhlolwa kwethu nokuzinikela kwethu kuwe. Sikwethulela umkhatho lokubonga, sesikhulekela thina nabakithi nezihlobo zethu kanye nawo bonke esifisa ukubaqelela. Siyakhuleka uNkulunkulu ophilayo weqiniso, sicela uzosindise sibe nokuphila kwaphakade. Sithi simunyele bandla lonke, sihlonipha uMaria uyilokhu intombi eyingcwele, unina kaJesu Kristu inkosi uNkulunkulu wethu, sihlonipha uJoseph ukholo lomyeni wakhe, sihlonipha abapostoli nabafelokholo bakho, uPetrus noPawulos, u-Andreas kanye nawo bonke abadumileyo. Ake usisize usinole yonke imihla ngenxa yokulunga nokusiqelela kwabo. Awubheke ngomusa Nkosi lesethulo sethu, osethulela izinceku zakho nomndeni wakho wonke, usiphe ukholo ekuphileni kwethu, usiphephise ekulahleni kwakho futhi uze usibalele abakhethiweyo bakho. Sesiyacela Baba, ake usamukele usibusisele sethu esiwethulela sona, usenze sibe yingcwele esikufanele, usiphendulele sona, sibone uzima negazi lendodana yakhe yodwa, uJesu Kristu inkosi yethu, owathi kusithwa ngosuku lwandulelo lwakhe kwakangalo, wathatha isinkwa ngezandla zakhe eziyingcwele, wabheka phezulu ezulwini kuwe isesomandla, waphusa wabonga, wasesiphefula izenzezo, wanika abafundi bakhe ethi, mina nithatha nonke nidle, lokho ngumzimba wami ozonikelelwa nina. Wathi sebedlile wasethatha isipho sewayini, waphinda waphusa wabonga, wasesinika abafundi bakhe ethi, mina niphuza nonke kuso, isipho sephambi lami, igazi lesivumelwano esisha isiyakuba njalo, leli gazi lizochitheka ngenxa nabantu bonke, ukuze kuthethelelwe izono, lenzani lokhu nenzela ukukhula. Masivume imfihlakalo yokholo. Stefano Mathias,
ngayo Kristos kanye naye sibuye omunye ngomoya odumileyo lonke udumo nokubonga kwakho babasomandla kuze kube phakade. Gloria al Señor.
nasimba nkulunkulu esisayizono zomhlaba sibusisiwe thina esimenyiwe esidiwe emsalem Mfana